Ленинград блокадине татнӑранпа 71 ҫул ҫитрӗ. Ун чухне ҫынсем тӳссе ирттернӗ терт-нуша ҫинчен паян та чуна ҫӳҫентермесӗр итлейместӗн. Ҫак пулӑма тата Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене асӑнса паян Ҫӗнӗ Шупашкарта ӗмӗр сӳнми ҫулӑм чӗртрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Мухтав аллейинче ӗмӗр сӳнми ҫулӑм чашӑкӗ тахҫанах пур ӗнтӗ. Ӑна Ҫӗнтерӳ кунӗнче чӗртнӗ. Паянхи кунран пуҫласа вара вӑл яланах ҫунма пуҫлӗ. Никама та манман, нимӗн те манӑҫман. Ҫак хаяр ҫапӑҫусенче паттӑрлӑх кӑтартнӑ хӑйӗн ывӑл-хӗрне Чӑваш Ен те манмасть. Ленинграда хӳтӗлеме пирӗн республикӑран кӑна вун-вун салтак хутшӑннӑ. Хаяр ҫапӑҫусенче тата выҫлӑхпа вилнисен шучӗ те ҫук. Паттӑрсен ырӑ ячӗ вара ҫак ҫулӑм пекех нихӑҫан та сӳнмӗ. Раҫҫей халӑх фрончӗ пуҫарӑвӗпе эпир питӗ пӗлтерӗшлӗ ӗҫе хутшӑнтӑмӑр та кӑҫал каласа пама пултаратпӑр. Ҫӗн Шупашкарта паян ӗмӗр ҫунакан вут вута чӗртсе ячӗҫ. Паян тата Ленинград блокадине татса пӗтернӗ кун мӗнле калас, пӗтӗм тӗнчере тата ытти Освенцим Освенцим лагерьне паян уҫнӑ, алӑкӗсене уҫнӑ Совет ҫарӗ. Ҫавсене те пӗтӗм чӗре палӑртса пыратпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн Чӑваш Республикинче пулнӑ ҫак мероприяти питӗ хаклӑ ҫамрӑксене те, ваттисене те. Мӗншӗн тесен эпир ҫав ӗмӗрлӗх ҫунакан вута сӳнме памалла мар. Ҫамрӑк ӑру пире тӑнӑҫ пурнӑҫ парнелекенсене асӑнса ӗмӗр сӳнми ҫулӑм умне чӗрӗ чечек ҫыххисем хучӗҫ. Эпир вӗсен умӗнче яланах пысӑк парӑмра. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Кальперина, Сергей Рябчиков.